Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Mujibatul ghusli, yang mewajibkan mandi. Mandi yang asalnya itu mubah atau sunat bisa jadi wajib, karena ada hal-hal atau perkara-perkara yang mewajibkan mandi itu. Mujibatul ghusli, yang mewajibkan mandi, sittatun anam. Wahia dan bermula yang anam itu pulang qismani, dua bahagi. Ma yakhtassu bin nisa salasatun, sesuatu yang tertentu dengan perempuan, salasatun tiga, hanya perempuan nang tiga nang ini. Pertama al-haidu, haid, wan nifasu, yang kedua nifas, wal wiladatu, yang ketiga melahirkan atau beranak. Kemudian lagi yang berikutnya ma yashtariku fihi ar-rijalu wan nisa'u salasatun, sesuatu yang berserikat padanya, pada sesuatu itu, ar-rijalu, laki-laki, wan nisa'u, dan bini-bini. Salasatun, tiga juga. Pertama al-jima'u, berhubungan badan. Yang kedua wa khurujul maniyyi, keluar mani. Yang ketiga wal mautu, mati. Nah, tiga hal ini sama laki-laki dan bini-bini. Bila ada nang tiga nang ini, baik lakiannya baik bebinian, wajib mandi. Nah, jadi jumlahnya pas 6 sudah. Jadi perkara yang mewajibkan mandi itu 6. Pertama haid, yang kedua nifas, yang ketiga melahirkan. Itu sagan bini-bini aja. Yang keempat jima, berhubungan badan, baik lakian maupun biniannya wajib mandi. Yang kelima khurujul mani, keluar mani. Yang keenam al maut, mati. Nah, itulah hal-hal yang mewajibkan mandi. Syarhu mujibatil ghusli, penjelasan yang mewajibkan mandi. Penjelasannya nang berserikat antara lakian binian dahulu diutamakan. Nang diutamakan dijelaskan sidin nih. Yang pertama jima tadi, yaitu ilajul hasyafah fil farji, memasukkan hasyafah pada faraj, memasukkan kepala haruan fil farji, pada faraj, kemaluan. Jangan mahayal. Aina dahulu tuntung akan sekolah dahulu. Maka hari hujan-hujan pulang nah. Pas benar masalah mandi hujan pulang banyu ya. Allah Ta'ala bisa benar. Ilaju itu artinya ai idkhalu, memasukkan. Al hasyafati, hasyafah itu apa?
Hasyapati boleh membaca, hasyapatu boleh. Kalau hasyapati itu sabilil hikayah. Al hasyafati bermula maksud hasyafah, arti hasyafah ra'suz zakari, kepala zakar. Kepala zakarnya nang si endolnya itu dah. Watu sama dingarani hasyafah itu al kamrah. Kamrah. Bahasa Arab nih luar biasa. Jadi hasyafah itu ada, jadi kepala zakar tuh ada hasyafah, ngarannya ada kamrah. Kalau lalakian, kalau bahasa Indonesia ada enggak? Bahasa Indonesia tuh itu bang sudah ngarannya. Nah jadi hasyafah itu sudah tahu artinya ikan. Wa dhabitul farji, dhabit faraj, kullu ma yusamma farja, tiap-tiap sesuatu yang dingarani faraj, tiap-tiap sesuatu yang dinamai kemaluan. Sawaun sama adalah, sawaun akana kubulan amdubura, sama adalah kemaluan itu kubulan di depan, amdubura atau di belakang. Min adamiyin daripada manusia, au ghairihi atau selain manusia, kambing atau sapi misalnya. Hayyin au mayyitin, hidup atau mati. Nah jadi bila hasyafah kita, kemaluan kita masuk ke faraj, faraj itu baik nang di hadapan atau di belakang, atau dari manusia atau dari binatang, kambing seundur-undur misalnya, atau hidup atau mati. Nang hidup kan nang mati kah orangnya, masuk hasyafah ke kemaluan nang itu wajib mandi, wajib mandi. Nah, itu hukumnya nih tuh. Ini kada bicara cara wudu, kada ini hukum nih, hukum. Nah, kalau sama pada hidup, maka wajib mandi berdua. Misalnya lakian non binian, wajib mandi itu berdua tuh. Tapi bila saikong mati, saikong hidup, nang mati kada lagi, nang mati itu ini bodoh digatok, nang batal tuh udu nang hidup aja, nang mati kada batal udunya. Nya mati digauli oleh nang si hidup nang ini, nang janabah nitu nang hidup aja, nang mati kada janabah lagi, kada ada lagi taklif syariat, kada ada lagi nitu. Ya matinya orang mati tah, imbas sudah diudui, imbas sudah nang dibungkus, kalau lah imbas sudah nang kain kapan tinggal muhanya aja lagi. Lalu ujar tukang mandi, ayo siapa hendak mencium terakhir kali, siapa hendak mencium paampihan. Nah asa-asingnya tuh keluarga tuh menciumi tuh sebelum nang ditutup muhanya tuh, karena bila sudah ditutup asi sudah tuh kada batal lagi tuh nang bebinian mencium laki mencium bini kada batal lagi. Siapakah mencium? Ini nang batal tuh nang hidup aja, nang batal tuh nang hidup. Jadi amun nang kada hidup, kada ada lagi taklif syariat, kada ada lagi. Kama qala sahibu Safwatiz Zubat, sebagaimana mengata pengarang Safwatiz Zubat, mujibuhul maniyyu hina yakhruju wal mautu wal kamratu haitsu tulaju farjan walau maitan bila i'adah wal haidu wan nifasu wal wiladah. Mujibuhu yang mewajibkan mandi itu mani ketika keluar, wal mautu mati, wal kamratu kepala zakar,
haitsu tulaju sekira-kira dimasukkan farjan akan kemaluan walau maitan sekalipun nang mati sekalipun orang mati. Tapi bila iadah kada diulangi nang mati itu ibarat wudunya kada perlu diesai, mandinya kada perlu diulangi, nang batal tuh wudu nang hidup aja nang menggatok, nang wajib mandi itu nang hidup aja nang menggauli. Wal haidhu haid, wan nifasu nifas, wal wiladah dan melahirkan. Yang kedua yang mewajibkan mandi itu khurujul maniyyi, keluar mani. Fal maniyyu maka bermula mani la yujibul ghusla kada mewajibkan mani al ghusla akan mandi illa melainkan idza baraza apabila keluar ay kharaja keluar. Jadi keluar mani, jadi mani itu kada mewajibkan mandi kecualinya keluar. Misal, jadi bila kada keluar, biar karujutan, tapi kada keluar, kada wajib. Misalnya melihat binian mahayal, karujutan nang di bawah nih, tapi diperiksa kada keluar, kada wajib mandi. Nang wajib mandi itu bila keluar, bila kada keluar. Nah aja melihat atau mahayal bebinan aja. Nah, rujutan itu nah aja gitu, rujutan. Tegara-gerak mahayal. Tapi kada keluar, ada baca, ada mandi nih toh. Falau baqiyal maniyo jikalau tertinggal mani fi qasabati zakari pada batang zakar. Nah kasabah itu batangnya pulang. Hebat bahasa Arab nih. Falau baqiyal maniyu jikalau tertinggal mani fi qasabati zakar pada batang zakar fala yajibul ghuslu kada wajib mandi. Tertahan di batangnya aja, karujutnya aja, tapi kada mencurat, kada keluar, ada wajib mandi itu. Dhabitul mani dhabit mani alladzi yujibul ghusla yang mewajibkan mandi ithnani dua. Jelas benar kalau nih kitab nih menjelaskan nah. Wajib mandi bila keluar mani. Artinya bila mani itu kada keluar kada wajib mandi. Walaupun ada tanda-tanda keluar mani sudah karena hayalannya luar biasa. Mahayal luar biasa, tapi kada tak keluar nyakuat menahani, kada wajib mandi. Nah imbah bang mani nang keluar tuh nang mana pulang, nang mewajibkan mandi ada dua. Mani yang mewajibkan mandi itu ada dua. Ayyakuna bahwa adalah yang keluar itu maniya syakhsi nafsihi mani seseorang nafsihi dirinya sendiri. Amun mani kawan kan wajib mandi. Nah hari dingin baragapan aja, baragap kedinginan kan malam gaguling kadada kawannya diragap na aja. Sekali subuh basah tapi asa kada napa-napa aja soalnya kawan keluar mandi aduh wajib mandi nih tuh kawan nang keluar. Fala yajibul ghuslu kada wajib mandi idza kharaja apabila keluar minhu daripada dia mani ghairihi mani orang lain. Walakin tetapi yanqudul wudhu batal wudunya. Nah, nang kayak apa nang ini tuh maksudnya nang penjelasan nang ini nih. Ini contohnya kayak ini. Bebinian toh.
digauli oleh lakinya. Jadi digauli oleh lakinya lah. Lalu nya sudah mandi. Kemudian sudah mandinya, ini bini teh hojenya nya ata ini bukan calubu lah, bukan bandar jijik lanji kadal ini hukum pangna. Jadi biniannya nya contohnya aja nang nyaman aja dipaham, biniannya misalnya berhubungan laki bini. Ini mandi sudah, mandi. Limbah itu rupanya dari hubungan tadi bakas mani lakinya itu masih tertahan di kemaluannya. Kada dibersihinya. Ini merasa aku juga kada keluar juga aja ya kan ada binian itu nang artinya nang memang kayak itu. Tapi ini jangan mahayal aja. Itu asal benar ini. Karena timbulnya amuk entah kawinakan ini bulik nih ya ini. Kenapa aja libur panjang ada sindi tangan lagi ini libur panjang bulan puasanya sekalinya kawin habernya anak. Ngaran bacaannya bang nah. Jadi bebiniannya nya imbah digauli lakinya lalu inya mandi aja karena digauli tadi nang wajiban mandi itu karena berhubungan lagi bini tadi nang keluar kada. Nah si bini-bini ini merasanya ada keluarnya jadinya tapi nang ngarannya digauli mandi. Sekalinya imbah sudah siang harinya atau sudah nang beberapa saat tiba-tiba ada malilih keluar. Ada cairan semacam mani itu keluar. Tapi jeneng bini ini kada mani ku karena aku merasa malam tadi kada puas kada keluar kan jadi bini-bini ini. Jadinya keluar tuh jelas bakas lakinya nih tuh. Nah jadi bini-bini itu ada wajib mandinya. Cuma udunya batal, tadinya udu batal udunya nih tuh. Nah, dakwain ada jelasan. Nah ini nih anunya nih. Ada perubahan lolos menjelaskan nang ini kena habis mengenai amuk kenal kuitan dan kawinakan ini. Yang kedua ayyakunal khariju minhu awwala marratin, bahwa adalah yang keluar daripada dia itu awwala marrah awal kali. Jadi nang mewajibkan mandi itu nang pertama kali nih itu aja. Mani nang keluar trut ya misalnya. Nah itu aja. Nang kedua pang dia pulang. Aduh wajib lagi nih itu nang kedua. Fala yajibul ghuslu maka kada wajib mandi. Idza adkhalahu apabila dia memasukkan akan kemaluannya. Summa kharaja minhu kemudian keluar daripada summa kharaja kemudian keluar mani minhu daripada kemaluannya marratan saniyatan kali kedua. Jadi nang batal tuh nang mewajibkan mandi itu nang keluar pertama kali sama aja juga wudu tuh. Tagetok bini nang batal tuh nang sekali tuh nih tuh nang membatalkan wudu nang kedua kali bang kada batal lagi karena sudah batal. Itu kalau nada getuk binian batal lah sudah batal nih getuk kayak bulan nang kedua ada batal lagi nang ketiga ada batal lagi nang keempat ada batal lagi sama aja mandi tuh dia keluar itu nang wajib mandi nang kedua bang ulang misalnya meracap misalnya kada wajib lagi mandi. Kemudian lagi walakin tetapi yan qudul wudu batal wudu. Kalau inya berwudu batal toh. Kalau misalnya
Misalnya kan mbah mana keluar tuh kan disunatkan kalau nyebu udo lah disunat nyebu udo kalau sekira napa udo itu dah sekira kada makruh mandi, kada makruh makan, kada makruh minum, kada makruh guring, kada makruh makan, kada makruh minum. Itu fungsi udo nang ketika kita janabah nih tah. Nah, jadi udu orang janabah nang itu bakantot kada batal, bahira kada batal, bagatuk binian kada batal. Tapi wudunya orang nang janabah. Karena fungsi wudu orang janabah nito untuk menghilangkan makruh makan, makruh minum, makruh guring. Nah membatalkan wudunya napa? Bila inya keluar mani untuk kedua kalinya, nah disuruh pulang ini wudu biasa, disuruh pulang ini wudu biasa, apalagi inya berhubungan laki bini maasai pulang, nah itu disuruh wudu biasa. Kemudian al-farqu bainal maniyyi wal madzi wal wadiyyi, perbedaan antara mani, madzi dan wadi. Lain wadi lain. Al-maniyyu bermula mani itu maun abyadu, banyu yang putih, yatadaffaqu yang mencurat, hala khurujihi ketika keluarnya, yatadaffaq meluncat mencurat. Bal yanzurul insanu mimma khuliqa mimma indafiq. Manusia itu dicipta daripada air yang meluncat sekira sampai ke rahim perempuan. Itu hikmahnya. Karena rahim perempuan itu di atas. Jadi sekira sampai ke rahim, maka si mani ini meluncat ini. Jadi sampai ke rahim. Itu hikmahnya. Wa yakhruju bi syahwatin, keluar mani, keluar itu banyu bisyahwatin dengan syahwat. Jadi tanda banyu mani pertama warnanya putih, maun abyad, warnanya putih, yatadaffaq meluncat, dan keluar dengan syahwat. Wa yaqubu khuruj, wa yaqubu dan mengiringi khurujahu akan keluarnya itu futurun lemah, lesu, futur lesu. Bila sudah keluar tuh lesu tuh, apalagi pikiran hendak guring aja lagi, pikiran hendak balingkon aja lagi. Nah, karena itu dipaksa tuh bang, saya kira jangan sampai begitu janabah itu begitu keluar nang itu tuh futur nih tuh dilihatakan hendak guring, balingkon, belukup, ditilam, paksa untuk berwudu, nang lebih baik lagi paksa untuk mandi. Bila ada kawa berwudu, jangan dibiarkan futur nih tuh. Putur tuh lesu, nah hendak nang serba mengulir tuh bang, hendak nang guring aja. Kenapa? Bila kita tidur dalam keadaan janabah, malaikat rahmat beugah. Bila ada di rumah tuh orang junub, malaikat rahmat beugah. Bila ada di rumah orang junub, malaikat rahmat kada mau masuk. Nah itu nara itu. Jadi bila malaikat kada mau masuk, nang beparak siapa? Nang beparak hantu, syaitan. Nah, jadi cirinya air mani itu pertama mencurat, nang kedua keluar dengan syahwat, nang ketiga imbahnya itu ada futur lemah atau lesu. Yang kedua al-madzi. Nah kalau sudah ikam pinandu kenal nang mana banyu manin itu, ya ikam tahu oh ini banyu mani.
Tahu ikam sudah hukumnya napa banyu mandi itu bila keluar wajib mandi. Kan tahu sudah. Al-madhyu madhi itu ma'un abyadu, banyu putih, raqiqun yang jernih, lazijun yang likat, yakhruju keluar, inda sawarani syahwati ketika bergejolak syahwat, bila syahwatin kamilah dengan tiada syahwat sempurna. Kita misalnya melihat sesuatu, ini kadang sekali lagi ini bukan calubu nih dijelaskan karena memang ini bacaan kitabnya. Nah, hukum bang, melihat sesuatu lalu menghayal, melihat di HP kan, HP ini tergantung orangnya aja, HP ini tergantung orangnya, kayak lading juga. Bila digunakan orang baik jadi baik HP ini, karena di sini ada Quran sebagian, ada kamus, ada kitab-kitab, ada maktabah syamilah itu mencakup ribuan judul kitab, kita muat di dalam HP nang ini. Jadi bila orang nang baik, maka HP ini jadi baik, jadi sarana untuk kebaikan. Tapi bila orang tuh hatinya kada baik, dirinya kada baik, HP ini jadi sarana untuk maksiat. Nang tasimpan hingga gambar nang betiti lanjang. Nah, nang disimpan hingga nang kada karuan. Nah, misalnya nih orang di HP nih membuka ada nang kada baik nang itu, lalu syahwatnya naik syahwatnya, tapi kada nang bergejolak seperti nang artinya nang pertama tadi. Ini masih kau menahan, tegang, mbak tegang tuh timbul ada nya kada meluncat, itu ada meluncat keluarnya madine, timbul mau bagaimana sih, timbul ada nang leleh keluar di kemaluan, kemudian ada leleh dilihati di banyunya likat putih jernih, nah itu madhi ngarannya, itu madhi. Banyunya likat putih jernih, tapi menang pengalaman kada bingung lagi membayangkan. Dan itu hukumnya najis. Bila nang keluar itu kada wajib mandi, tapi wudu batal. Kemudian lagi al-wadiyu, wadi, ma'un abiyadu, ma'un abiyad, banyu putih, sakhinun kental, kadirun keruh, putihnya itu putih karuh, yakhruju ba'dal bauli, keluar sesudah bakamih biasanya, au inda hamli syai'in thaqilin, atau ketika memikul sesuatu yang berat. Imba kita begawian berat dah, tahu ni orang nang bagi berat, tukang nang bagi berat. Nah imbah bakamih ada keluar cairan nang kantal, nang karuh, nah itu disebut wadi. Itu najis nih tuh, kayak kamih juga nih tuh, kayak kamih juga. Itu kada wajib mandi nih tuh, itu cuma membatalkan wudu, Kayak santri imbah gutung royong misalnya, lapahinya pas bakamih ada keluar sesuatu itu, nah itu wadi ngarannya. Al-hukmu inda khuruji ahadiha, al-hukmu hukum inda khuruji ahadiha,
ketika keluar salah satu daripada nang tiga toh, mani, madhi, wadi. Al-maniyu bermula mani yujibul ghusla, mewajibkan mandi. Wala yanqudul wudu'a, dan kada membatalkan mani akan wudu. Wahwa, dan itu mani tahirun, suci. Mani itu suci karena itu asal manusia. Walaqad karramna bani Adam, kami muliakan manusia. Manusia itu dicipta daripada air mani. Air mani itu suci. Kalau najis berarti manusianya asalnya daripada najis. Di mana kemuliaannya? Kalau asalnya dari najis, di mana kemuliaannya? Sesuatu yang berasal dari najis tetap najis. Nah, disinilah lalu Imam kita Syafi'i menganggap air mani itu suci karena itu asal manusia, asal kejadian kita. Al-madhyu wal wadyu, madhi dan wadi, hukmuhuma kal bauli, hukum keduanya seperti kami. Bayan qudhani, maka membatalkan keduanya al-wudu'a, akan wudu. Wahuma, keduanya najisani, najis. Alamatul maniyyi, bermula alamat mani. Yajibul ghuslu, wajib mandi. Idza wujidat, apabila didapat ihda hadhil alamati, salah satu daripada ini tanda. Nang tiga tadi tabuting aja ada tandanya, wajib mandi sudah. Ada mesti ketiga-tiganya. Wala yushtaratu kulluha, kada disyaratkan seluruhnya nang tiga tu ada. Nah, wal mar'atu, bini-bini, mithlur rajuli, seumpama laki-laki, bidzalik, pada yang demikian itu. Jadi binian bang sama aja juga. Mau lagi binian keluar mani, napa kada mau takuni hainya. Wahia, bermula tanda nang tiga, wahia bermula alamat itu salah satu tiga. Yang pertama at-taladzuzu bi khurujihi, lezat nikmat bi khurujihi, dengan keluarnya. Ai yakhruju bi syahwatin, keluar dengan syahwat. Syahwat ketika nanaikannya keluaran itu keluar itu. Yang kedua at-tadaffuqu, meluncat. Yakhruju ala dufuatin, keluar mani itu atas loncatan, curatan bahasa kita. Yang ketiga ar-raihatu, bau. Jadi mani itu berbau. Idza kana ratban, apabila adalah mani itu ratban, basah. Karaihatil ajin, seperti bau adunan, awit tal'i, atau mayang. Bau adunan biasanya, bau adunan. Jadi bau mani itu bila basah cium kayak adunan. Adunan roti, adunan gelapong. Coba cium bila ada percaya. Wa idza kana jafan, apabila mani itu kering, karaihati bayadil bidhi, karaihati bayadil baydhi, seperti bau putih hintalu. Bayadil baydhi, seperti bau bayadil bayd, putih hintalu. Jadi mani itu kalau karingnya kayak nang putih hintalu, mani karing. Kalau misalnya kita habis bangun guring, ini bicara tentang suci lah. Air mani itu suci, air mani itu suci. Kita misalnya malam tadi janabah, mandi kita, mandi pakai tapi takanan yang sebubutingannya besi. Begitu artinya sembahyang,
tundang sembahyang karena bakas malam tadi dipakai, tapi tadi nampaklah dilihat putih nang kayak putih hintalo, kayak pulau Kalimantan genalnya putih hintalo. Nah, itu bakas mani itu sucin itu dikuritis kada bapak, dibuangi kada bapak, kada najis, tapi kita kada najis, tangan kita na membuangi itu kada najis juga. Nah, jadi misalnya ada putih kayak putih hintal itu mani ditapih itu. Nah, aku jasa kada jamal berarti keluar mani, ampun kawan memakai tapi seorang. Jadi putih hintalu dikuritis kada bapak, karena mani itu suci. Falaisa min alamatil maniyyi, maka tidaklah daripada tanda mani itu kaunuhu abyadha, keadaannya itu putih, au yaqubu atau mengiringi khurujahu, keluarnya futurun lesu. Walakin tetapi hadza ini biasanya warnanya putih, biasanya bila imbah keluar itu lesu, ala sabilil ghalib, atas jalan kebanyakan. Nah, kebanyakannya itu cuman yang jelas tanda mani itu lezat ketika keluar, yang kedua mencurat ketika keluar, yang ketiga baunya pinandu di bau aja, baunya tuh bila basah nang kayak adunan, bila karing kayak putih hintalo. Adapun nang imbah keluarnya itu jelesu, itu kebanyakannya aja, kebanyakan lakian kayak itu, kebanyakan orang bila imbah keluar mani itu lesu, lamah lunglai itu biasanya lunglai. Tapi ada aja panang kuat karena minum jamu bimatil terus, jadi kuat terus nya kada beampihan. Itu jarang nih tuh. Minum jamu kuku bima, yalah. Kalau kuatnya kayak bima terus. Kama qala sahibu safati zubat wa yu'raful maniyyu bil ladzati hin khurujihi wa rihi thal'in aw ajin. Dikenal mani dengan lezat ketika keluarnya dan bau mayang atau ajin, bau adunan. Mas'alatun ay hadhihi mas'alatun idza syakka, apabila ragu-ragu seseorang, halil khariju, apakah yang keluar itu maniyun mani, ammadzyun atau madhi, pamal hukmu, apa hukumnya? Yatakhayyaru, memilih. Fa in syaa ja'alahu maniya, jika ia hendak dia jadikan itu nang keluar tu mani. Fa yajibu alaihil ghuslu, wajib atasnya mandi. Wa in syaa ja'alahu madhiya, jika ia hendak dia jadikan nang keluar itu madhi, fayantaqidu wudhuhu, maka batal wudunya. Wa yajibu ghaslu ma asabahu minhu, wajib membasuh sesuatu yang menimpa, yang mengenai itu madhi akan dia, minhu daripada sesuatu itu nangaran najis karena tapi jadi dibasuh aja, kada usah ditapas. Karena bajunya dibasuh aja kada usah ditapas, ibarat hendak ringkas juga toh. Tapi wal afdalu, paling afdal ayya jema'a bainahuma, bahwa dia himpun antara keduanya. Misalnya ada melihatnya parasa aku nang keluar nih mani kah madhi kah, mani kah madhi. Bila raguran kayak itu gabung keduanya, payaghtasilu, maka dia mandi karena itu dimungkinkan mani. Wa yaghsilu ma asabahu minhu, dan dia basuh sesuatu yang mengenai itu nang keluar ho akan itu maminhu daripada sesuatu sesuatu itu napa nang kana daripada pakaian, daripada awak, dibasuh. Itu nang bagusin itu. Wa yaghsilu, dan dia membasuh ma akan sesuatu asabahu, yang mengenai itu yang keluar, ho akan dia minhu daripada itu sesuatu. Kama qala sahibu safati zubat,
wa man yashukka hal maniyun zahara au huwa madhyun baina dzaini khuyra. Siapa ragu-ragu apakah mani yang keluar atau madhi, baina dzaini antara dua ini khuyra, disuruh pilih dia. Hendak milih apa? Hendak menganggap mani mandi, hendak menganggap madhi kada mandi cuma dibasuh apa-apa nang kana. Nang paling afdal dianggap kedua-duanya, dianggap madhi lalunya dianggap mani nya mandi, dianggap madhi najis berarti apa-apa nang kana daripada tapihnya, daripada bajunya ditapasi dibasuh gitu. Kemudian lagi al haidu haid fayajibu alaihal ghuslu, wajib atas bini-bini itu mandi ba'dan qidha'i damil haid, sesudah habis darah haid. Jadi kalau habisnya jam 10 malam tapi inya masih memastiakan kain aja aku subuh jam mandi subuhnya digawin apa itu imbas subuh, karena itu waktu subuh gawi subuh dulu. Nah imbas subuh gawi maghrib dan isya lah, maghrib dan isya, karena tuntungnya jam 10 sebelum guring tadi. Kenapa maghrib isya? Karena itu adalah waktu jamak bagi kedua sembahyang tadi. Atau bini-bini itu beresih kada keluar lagi haid, ada keluar lagi darah jam 5:30, berarti kan waktu asar toh. Mandinya nang digawi apa? Bukan hanya asar tapi zuhur, karena itu waktu menjamak bagi kedua sembahyang itu tadi. Kemudian lagi an-nifasu nifas, fayajibu alaihal ghuslu ba'dan qitha'i damin nifas, wajib atas bini-bini mandi sesudah berhenti darah nifas. Nifas itu darah nang keluar sesudah binian beranak. Itu waktunya sekejap imbah beranak, cet keluar darah. Itu waktu nifas nang paling satu mat. Dan itu nang dialami Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Nang kebanyakan bini-bini itu nifas 40 hari. Itu atau kebiasaan 40 hari. 40 hari. Mati rancak orang menggayai nang laki, sudahkah umumnya bersih? Sudahkah 40 hari? Jar orang. Napa? Nang laki puasa 40 hari sudah. Sudah aja. Sudah jam 40 hari bersih sudah. Merdeka sudah aja. Nah, jadi 40 hari itu kebiasaan. Nang paling lawas 60 hari. Nah itu 60 hari paling lawas sudah. Jadi bila ada binian sudah lebih 60 hari kada berhenti darah keluar, itu lain darah nifas itu istihadhah, itu penyakit, itu darah penyakit. Jadi bila lebih pada 60 hari darah tetap keluar, wajib pian mandi lah, wajib mandi, sembahyang. Ibarat puasa Ramadan tuh wajib puasa Ramadan. Itu darah lain darah nifas lagi, itu darah haid, bukan darah haid, istihadhah namanya. Darah istihadhah, darah penyakit. Jadi bagi bini-bini nang istihadhah berpenyakit itu, inya berwudu mahadang waktu masuk. Jadi bila sudah masuk waktu orang azan di masjid dilanggar, bersihi kemaluan, kemudian ditapali dengan suptik atau apa, dengan panapal itu tuh. Nah, hanyarnya berwudu, imbah berwudu, sembahyang. Setiap sembahyang kayak itu, setiap sembahyang wajib kayak itu. Artinya kadakawa digabung, satu wudu satu sembahyang, satu wudu satu sembahyang. Kadakawa digabung, misalnya kalau dijamah aja zuhur asar langsung misalnya dengan satu wudu tadi, nah ada nih tuh satu wudu satu sembahyang. Walaupun kada batal, misalnya kada ada bakantut, kada ada nang apanya, kada ada behiranya, tapi darah itu kan keluar terus toh, darah keluar terus. Nah jadi itu kada boleh satu wudu dengan dua sembahyang fardu, kada boleh nih tuh, kada boleh. Jadi untuk satu wudu satu sembahyang fardu. Itu
bagi perempuan istihadhah. Jadi bagi bini-bini istihadhah wajib sembahyang, wajib puasa, dan ibarat melayani laki pun boleh walaupun darah keluar. Nah ada ini hukum ni bila sudah lebih 60 hari itu istihadhah. Haid itu juga. Haid itu paling satu mat sehari semalam. Kemudian kebiasaan 7 hari 8 hari. Paling lawas 15 hari. Paling lawas 15 hari itu haid. Paling lawas 15 hari. Kemudian jarak antara haid dan haid berikutnya paling satu mat 15 hari. Itu mesti tahu lakian. Paling lawas haid 15 hari binian toh. Betulnya berasih karena hanya haid berikutnya paling cepat nih nah. Kita bicarakan paling cepat 15 hari. Nah, jadi bagi lelakian nang mengerti itu lalu binian tuh ada kawa bertingkah. Sudah 15 hari. Ayo pamannya belum lagi berhasil maka sudah 16 hari dustainya. Karam putihnya. Atau hanya haid. Kemudian hanya 10 hari ketika laki hendak memakai haid benyai dustainya. Hanya 10 hari. Itu perlu tahu ilmu masalah perhaitan itu juga. Jadi bebinian tuh ada kau bakar rambut. Lawan bila misalnya 15 hari itu haid lah. Lain nipas lah. 15 hari itu waktu yang paling lawas sudah 15 hari itu. 16 hari tetap keluar haid, tetap keluar darah itu lain haid itu penyakit istihadhah ngaranna. Istihadhah. 16 hari tetap keluar darah itu istihadhah. 17 hari tetap keluar darah istihadhah. Bila istihadhah apa? Wajib mandi, wajib sembahyang, wajib puasa. Bila istihadhah itu. Ini ada binian 20 hari pada haid aja. Ada dasar bujur pang darah keluar, tapi itu lain haid, itu istihadhah penyakit. Jadi haid itu paling lawas 15 hari. Bila lebih pada 15 hari itu istihadhah penyakit wajib sembahyang. Jadi binian-binian yang haid itu bila sudah 15 hari tetap keluar darah. Mandi wajibnya untuk bebersih. Sembahyang bila Ramadan puasa. Itu. Kemudian ada nang hanya bersih aja. Hanya 10 hari imbah bersih keluar pulang darah. Darah nang keluar tuh lain haid itu istihadhah. Karena jarak tercepat antara haid berikutnya itu adalah 15 hari. 15 hari. Kemudian al-wiladatu wiladah melahirkan. Fayajibu 'alaihal ghuslu wajib atas bini-bini mandi walau waladat sekalipun dia melahirkan mudghatan segumpal daging au alaqatan atau segumpal darah. Keguguran wajib mandi bibina nang keguguran itu. Kemudian yang keenam al-mautu mati. Nah wasayati selagi akan datang tafsiluhu perincian penjelasan secara rinci tentang mati bibabi ghuslil mayyit pada bab memandikan mayit. Kemudian furudul ghusli pardu-pardu mandi atau rukun-rukun mandi wajib. Sepak aja. Datang di malam tadi ke Handil Bakti menemui perguruan itu. Malam tadi bermalam di Handil Bakti aja.
Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yukafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassalihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Husan berkat keutamaan dan kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami Ustadz Muhammad Sobari beserta keluarga beliau. Sehatkanlah badannya ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya baik dunia maupun akhirat. Juga untuk kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Ya Allah, kasihanilah kami, ampunkanlah segala kesalahan-kesalahan dan dosa kami ya Allah. Jadikanlah kami hamba yang bersyukur akan segala nikmat yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, tetapkanlah hati kami dengan iman dan Islam di sisi-Mu ya Allah. Tetapkanlah hati kami agar selalu ingat kepadamu. Ya Allah, Engkau maha membolak-balik hati. Engkau tahu apa-apa yang ada di hati kami yang selalu bermohon dalam doa-doa kami. Dengan segala permasalahan-permasalahan yang kami hadapin ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami bermohon terimalah doa-doa kami ya Allah, dan kabulkanlah segala hajat-hajat kami baik dunia maupun akhirat. Para santri, para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watu ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhaduka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilna jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alina wa bal khair wa bal barakat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal syihat wa bal quwat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afinah min kulli bala'id dunya wa ajzabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarat dunya wa saral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.
Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.